Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah hih i video tawh i gen dingin ah i sanggam Mizote amau i state sungah tapong cih dan om nawn ngiat lo in ah zan ni in ah HPC-D a kicite a ki-apna nei ta uh hi. Tua ciangin ah thu nihna, i pinu Pi Suu Kyi zong pen thung sung panin ah kikhahkhia in ah amah in ah kikoih ta hi cih zong gen ding hang a. Tua ciangin ah leitung thuthang ah lut ding hang a. Pu Trump in ah a sawt lo in ah huihpi khauh tak nung ding a, tua huihpi pen kuamah in nan zawh lo hi ding hi ci-in ah genna nei hi. Tua ciangin ah a banah i gen dingin ah Israel in ah Pu Trump i kampaute le a gelna khempeuh ka thukimpih uh hi ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah a banah i gensuk dingin ah US le Russia kumpite kimuhkhopna nei in ah phone pan ci ni maw, kimu a, Zoom dan a tukhawm a, thu kikupna nei uh hi cih zong gen ding hang a. Tua ciangin ah Iran ten nitumna lama om gamte nasia takin ah vau in ah a lamdang mahmah thu piang ding hi ci ngiat ei maw. Tua ciangin ah a banah i gensuk dingin ah tuipi tung lampite pen Iran te bekin kai dingin US te tawh bangmah kisai nam kiukeu kei cih a genna uh zong ngaisuk ding, gensuk ding hang a. Tua ciangin ah Israel le Lebanon kikapna ci diam maw, Hezbollah te i kikapna maw. Tua pen nasia semsem in ah hih Hezbollah te i vanzat hoih lo mahmah ahih manin ah Israel ten nang zo mahmah lo pian uh ahih manin amau lamah a si kibehlap in ah drone limzat mahmah uh hi ci maw. Tua ciangin ah a banah IDF te in ah nasia takin ah thuk kik pah ziahziah uh in ah khua 23 bang kihem dingin ah sawl uh hi cihte ahi zongin ah, tua ciangin ah Pu Trump pen pahtawina Nobel su ngah dingin ah deihsak in ah a pulak om hi cihte a kipanin ah gensuk ding hi hang maw, a banbanin ah. Awle, KT channel subscribe hong pia nai lo khat na hih khak zenzen leh subscribe nong na meksak inla, all ah na na koihsak lecin nakpi takin ah ka lungdam ding hi cih tua thakin ah subscribe piaktak nong sak vual leh ka cihna hi ei maw. Awle, i thu ah lutsuk ni in ah hih takah i muhte ahih leh HPC-D te hi in ah amau pen tuma a HPC cih om ngei khin in ah tua HPC tapong kumpi a dote maw. Tua om in ah tuate pen bangzah kum a hiam khat in ah kilemna na bawl uh in ah tua a thaute uh na tung. Tua lak pan ah a ut lo deuh teng, a lungkim zo nai lo deuh teng pen ki-ap nuam lo in ah hih dan ah HPC-D ci in ah a min uh laih in ah behlap ci diam maw. Tua dan in ah thau a tawi tan suak uh hi a. Ahi zongin ah kumpite mah in ah hoih takin ah va dawr in ah ci ni, hoih takin ah va ho in ah ki-ap mai un, tapong bei ni, i gam ah i state ah tapong om lohna gam hi sawm ni. Tua dan lai a hoih takin a va nget uh ciang ci ni, amau i lungkimna tawh, amau i lungsim tawh kituak ahih manin ah kilemna a bawl uh ahi hi. Kumpi tungah, Mizo gam state tungah hih a thau teng uh pen galkap 40 bangin ah van le na khempeuh ap in ah kumpi a dingin ah a nawngkai in ka gamta nawn kei ding uh hi. Kumpi le thukhun le hong uk makaite thu ka mang ding uh hi. Suak taktakin ah ka om nuam ta uh hi, ci mai ni maw. Tua hi in ah tua danin ah ki-ap hi cih zong i theihsa hi mah ta se leh tua thu masa gen pak ni hang ei. Bang hang hiam cih leh Mizo gam state cih pen ei mahmah i omna ahih banah tu in ah Tedim khawng buai henla, mun tuam gam tuam buai leh i taikhopna pen Mizo gam hi. Amau pen uzaw lungsim ci diam aw, hih dan lungsim picing a nei lo hi leh ei a dingin ah haksa mahmah ding hi. Manipur lam zong buai, Mizo gam mah tai. Kawlgam lam zong buai, Tedim lam, gam lam zong buai, Mizo gam mah tai. Falam buai, Khalkha buai, mun khempeuh buai leng Mizo gam i tai napi ahih manin ah tapong a om ngiat lo uh pen nakpi takin ah lungkimpih mahmah le i thukimpih mahmahna a pulak hi hang ei maw. Le a banah, nihna ah, thu masa nihna ah ci ni in ah, Pi Suu Kyi tawh kisai in ah themcik khat gen pak ni in ah, amah pen a thungkiat hun ding kum 20 le kum 2 channel panin ah mimal kim a thakin ang muak kik ei. Kum 3 maw thang piang etsak tangtang mimal kim tungah lungdamna thu a thakin ah nei uh in ah ong pai kik ei maw. Ina tuni in i gen suk dingin ah Iran te in ah US te pen a tembaw piu kap sia in ah ka hal tum ding uh hi ci-in ah thusuah ong nei kiap mawk ai ve maw. Tua vai thumapi ah pai pah ding hang a, a nihna ah US kumpipa Pu Donald Trump i thugen Iran te tawh kikal vai uh a genna gen suk zom ding hang a, a zom ah Iran te in ah ka deih bang uh in ah kalsuan ni, no i deih bang hi lo in ko i deih bangin ci-in ah genna nei. Tua ciangin ah Malay in ah Israel le Hezbollah te vai zong themcik khat i thu ah lut suk pah mai ni le maw. Tua zong pen tutung pen lut suk ni maw. Tua ciangin ah huihpi a khauh mahmah ong nung ding a, Israel galkapte mi 16 dal zo lo ding hi ci mawk ai ve. Hih Lebanon pen lama kidona ah maw, pian khat a thu gen thei in ah, ahi hang a lah a ciangin ah gukna ah Gaza maw, Gaza gam buaina, gam kidona sungah misite ahi zongin ah Iran kap, hih Gaza pen i theih ziau pak dingin ah gen pak le hang. Bang hiam cih leh thautawite pen Hamas te maw. Tua ciangin ah tuma ah a kap pen a maimai hi a, tu tunga a kap kik zenzen le khauh mahmah ding ai ve maw. Tua ciangin ah sagihna ah Pu Trump in ah Iran te tawh a thukimna uh a bawl nading ah a cih lian lo hangin ah a thu vaihawmte, agenda te pawlkhat gen Iran pen tuate pen kap gawp dingin ah sang zo mahmah lo hi ci-in a gen hi maw. Tua ciangin ah a tawpna i gen dingin ah bang hiam cih leh US, Russia le Ukraine te zong US tak na kikap mawk uh in ah tua vaite gen suk ding hi hang maw. In ah KT channel subscribe ong pia nai lote subscribe nong na mek sak. Tua ciangin ah nihna lut suk le hang. Israel te in zong pen tua i Pu Trump i thugen pen thukimpih cih maw, tua zong gen nuam hangin ah tua pen den ciangin ah lut suk pak ni in ah, hih tengah Pu Trump le Russia te kiho cih na na om in ah, tua Pu Trump le Russia te a kihona tawh kisai-in Russia te in ah a ho zawk hi ci maw. A ho zawk hi in ah, khai le Pu Trump dam maw, kei Russia kumpipa hi ngei, Putin hi ngei, i kiho theih lungdam si e, ci a gen khit phet ciangah bang gen hiam cih leh, kikapna pen khawl hun na dawhtoh pen, Iran te kapna hun na dawhtoh na sausak zawk kik pen, tangval hong sa mahmah ing, thupi hong sa ing, mipil mahmah khat hi mawk ci ei Pu Trump, ci-in ah Russia kumpipa in ah gen masa maw. Tua ciangin ah tua hih dana hun nong dawhtoh hangin ah kilemna ding tampi tak na kisem tuam hi. Kilemna tampi tak na kisem thei tuam ahih manin ah, hih pen leitungah kilemna ding na deihna, na kam beka na gen hi lo a, na taka na lahkhiatsakna ahih manin ah, nakpi takin ah na lungsim a hoihzia pen mu mahmah ing. Bang hang hiam cih leh, tun kidona hong om kik ding hi zenzen leh, ci se ve maw. Kidona hong om kik ding hi zenzen leh, tua zah sangah a zah bangzah hiam khatah a khauh zaw a kido hong kul ta ding ahih manin ah, leitung a dingin zong lauhuai a, linglawngna tampi tak hong piang ding a, tua ahih manin ah nang makaipi khat in ah kikap loh theihtheih ding a vai na hawm pen nakpi takin ah thupi mahmah ci ei Pu Trump, na mel hoih tawh bang tawh ci ding ahi ve maw. Tua ciangin ah Pu Trump in dawng kik in ah, Putin nang zong bangmah thei mel lo kong sak leh thu na na thei mahmah mawk ci ei. Tua ahih mah bangin ah, Ukraine kapna tawh kisai in ah dop cih tak mahin dawm ing na cih kawmkawmin zong na kilangsak tangtang ta na hih manin ka lungdam mahmah hi. Tua ahih mah bangin ah Ukraine tawh kidona pen na khawl nai lian lo hangin ah khawl ding pen ut mahmah ta tuak na hih manun ah tua pen thupi kong sa a, na kido uh, na kikap uh ciangin zong a nem thei penpen tawh na kido uh kong zak manin ah ka lungdam hi. Tua ahih mah bangin ah i leitung pen buaina lianpi panin ah themthem in ah i vanzang semsem ta hi. Tua ahih manin sawt lo in ah Ukraine tawh zong kilemna na bawl zawh ding zong hong lamen ing, ci-in ah Pu Trump in zong na na gen in ah, no mipilte thu ngaihsun khuaktai mahmahte na hih manun ah, mi khat a sih ding pen a it mahmahte na hih manun ah, bangbang hileh kilemna pen na lunggulh mahmah ahih mah bangin hong vaihawmpih ding hing, ci-in ah Pu Trump in a gen takteh Putin zong nui pian pah hiauhuau ding ahi ve maw. Tua hi-in ah a nih vuang kiphat tuak in a lung ung kim tuak ahih ciangin a kiho nang senpi mahmah. Tua ciangin ah a kihona uh a man khit takteh media-te tawh kimu in ah Putin in bang gen hiam cih leh Pu Trump in ah Iran a kap, a kikhawl, a khawl pak uh a ni a sot toh zia pen thupi ka sakna zong gen ing. Tua ciangin ah kilemna a deihna zong gen, ka kihona uh zong pen nopcih takin nuamin thupi mahmah hi, ci-in ah media-te tungah gen. Pu Trump hong tai khak ciangin Pu Trump in bang gen leuleu hiam cih leh, Russia-te pen thupi mahmah hi. Amau tu-in ah Ukraine tawh zong kilem nading pen lampi tua lampang mah hong tawn zaw ta in ah tua zong thukimna ngah hi ung. Tua hi mah bangin ah mi thupi mahmah hi ahih banah tua ka kihona uh pen senpi mahmah hi, ci-in a gen maw. In ah a nih vua a thugen uh kibang lo tuak. Pu Trump in ah Ukraine vai gen ziau in ah Putin in ah Iran vai gen ziau maw. In ah a lungkim tuak lel uh cih dan hong suak ve maw. Tua ciangin ah den ah i nusiat khat gen pak ni in ah Israel-te in ah Pu Trump i vaihawmna Iran a kap ding leh zong ka thukimpih uh hi. Ko pen kum tampi tak na a semkhawm khin ka hihna uh tawh kizui in ah ka semkhawm khawm lai ding uh hi. Tua banah Iran ka kapna uh hangin ah Iran pen tu-in ah tampi tak nungtolh ta hi, ci-in a gen a. Tua a kisap le a kul dan zui in ah Iran pen kap dingin zong a mansa in ah ka om den uh hi, ci-in ah Israel-te in gen lai maw. Tua tak ciangin ah Pu Trump in ah bangci gen beh hiam cih leh amah zong kiphat nuam tuam veve hi sam lo dia. Hi mah e, Israel-te tawh ka kap khop uh pen tu-in ah kilang mahmah hi. Bang a kilang hiam cih leh nuclear a zat ding uh a bawl uh tawh kisai pen tu-in ah kum 20 bang nauhciah ta ding, nauhciah cih ciang na nungta ding. Kum 20 bang, tu kum a zo ding bang ahih leh tu zawh kum 20 ciangin ah zang thei pan ding maw. Tua hi ciangin Iran-te a kidona, a kikapna pen nakpi takin ah thupi hi, ci-in ah thupi a sakna pen Pu Trump in ah gen hi. Tua ciangin ah lina lutsuk ziau ni in ah Iran-ten US-te le nitumna gam lama omte hong vau pah lian ahi ve. A heh hong suak mahmah hi tei sam lo dia, amau zong mihing mah i cia heh thei nuam thei, kap thei, nui thei vive tek i cianga. Bang gen hiam cih leh tua kipanin ah ko hong khoih a om ngeingei leh pen ka zat ding uh pen lamdang mahmah sa ding hi, leitungin lamdang sa mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh leitungin a theih nai loh, leitung a muh nai loh khat hong hi ding a. Tua hi mah bangin ah tua ka zat ngeingei vua le pen nitumna gam lamate pen sibup kha liang ding uh hi. Tua hi mah bangin ah lamdang sa lua in ah sibup kha liang ding uh hi. Ahi zongin na sihbup lohna ding un na kikem un ci se ve maw. Thugen siam mahmah se ve. Ka thau, ka thaupite hong zang ta ding ka hih manun ah nitumna gam lama omte pen sibup khial ding a, ahi zongin a sihbup lohna ding tun a gen khol ka hi uh hi, ci ziau ahi ve. Tua cianga hih kidona tawh kisai in ah a mel ahi zongin, kido zia ahi zongin hong kilumlet lian ding hi, ci ngam uh ahi ve maw. Tua hi cianga tua ka thau tang zat ding uh, ka bom tang zat ding uh, ka missile zat ding uh, ka rocket zat ding uh te uh pen a lamdang mahmah khat hong hi ding a, na thak khat hong suak ding ahih manin ah hih kidona khempeuh zong pen khawlsak dikdek thei a, zong khan zaw thei a, ahi zongin mel thak hi limlim ding hi, ci-in a gen ngam uh ahih takteh mi tampi takte in ah bang hi ding hiam? Bom tampi, nam tampi tak om khin a, tuate a om nai lo ahih leh amau i neih ding a kilawm lo nuclear khawng heuh nei man mahmah pial uh maw leh a ci bang om liang maw. Nuclear i cih ciangin ah amah a lian om, a neu om ding ahih cianga maw. Tua a neute khat khawng lawnsan leh ei, hihte nuclear na nei khin maw, kei khoih ci nawn kei zong kici thei mata. Ahi hangin ah a nei nai lo dingin ah a kituat hi phot ei maw. Tua ciangin ah ngana lutsuk ni in ah, hihte mah in ah, hihte mah i cih ciangin ah Iran-te mah in ah bang gen hiam cih leh tuipi tung pen, tuipi tungah pen dan thak kizang ta ding hi ci ziau se ve. Tuipi tungah dan thak kizang ding a, tua pen US te i kihel lohna dan thak hi ding hi ci sese in ah US te a dia bel thangpaih huai pian de ve maw. Sese mah maw cih nop huai ding ahi ve. Tua hi in ah hih dan thak a kizang ding pen US te i kihel lohna hi ding hi, khatna maw. Tua ciangin ah leitung gam khempeuhte in ah hamphatna ngah ding a, metna ngah ding hi ci ngiat ei maw. Leitung gam khempeuhte in ah hamphatna ngah ding in ah metna ngah ding uh hi. Tua ka dan thak uh pen hoih mahmah hi ci maw. Tua ciangin ah US thuneihna pen tuipi tungah kisam lo hi. US in ama thuneih nading munah thu nei henla, hih tuipi tung ko tawh kinai gam, ko i gam sungah thu hong neih nading uh themcilik khat zong om lo hi. Tua hi mah bangin ah manlang takin ah a kihepkhiat ding uh hi a, hih dan thak ka zat ni uh a kipanin ah a kihepkhiat kei uh a le pen a tembo pen tui tawh a tum ding ahih manin a top thiamthiam uh kul ding hi. A nawl ah tuteptap in a khitui nul lel ding hi a ci ahi ve. Tua hi ciangah hih dan thak pen ka zang ding uh a, sawt lo in ah kizang ding ahih manin ah leitung gambupte i hamphatna dan thak hi ding ahih manin leitung gambup pen nuam mahmah ding hi ci hi. Tua tengah pen US tong vau pian ahi ve maw. US i a kihel lohna a cih sese le tua ciangin ah a dang maw. US in ah ama i ukna gamah uk henla, hih ko gam pen ko uk nung, hih tengah a om teitei uh a le pen a cih lian in ah vauna hi in ah US bel ahih leh lau tuan peuhmah lo dingin, ahi hang US pen lau het lo ding, i theih tek hi, i muan tek hi, ahi hang a thabei zah dong a thatang neih zah pen Iran pen a kap ding pen ama dia lem lo. Israel khong tawh kikap ding, aman huhhuh ding, tua pen lem bek ahi ve. Bang hang hiam cih leh aman thatang neih zah phial in ah Iran kap henla hi leh Russia khong pen hong kilalsak nuam kik leh tua a do kik nading pen kum bangzah hiam khat a do kik nading a neih zawh kisam e. Tua hi ciangah hau mahmah ding, tu ta dia bel kimal buan ci diam aw, kimal do a bel kuaman zo lo mah ding. Ahi hang a aman tua tengah a thauvui thautang a bom tang khempeuh hong suk pian mawk henla, ama thumang lo in ah Sente zong, Russia te zong a kuakua hong kipanto pian leh tua khempeuh pen a dal nading pen haksa mahmah ding. Bang hang hiam cih leh gam khat le gam khat tu le tu a zong a kilau lo khin ahih ciangah lawm khat pen galdo a na zawm khin lai pian le pen tua pen kihta lo zawsan ding uh cihna suak ahi ve maw. Tua ahih ciangah Iran ten zong a tua mah thei ahih ciangah phin bawlbawl, phin bawlbawl se ve. Tua khat ci ni. Tua ciangin ah a banah lut suk ni in ah Israel le Hezbollah te vai tawh kisai in ah amau zong pen a buaina uh step khat khangto kik in ah, tua a buaina uh pen a khanto pen bang hiam cih leh Hezbollah te in ah nidang a a zat ngei lo pen drone hong zang in, tua drone te pen lamdang mahmah le hoih mahmah cici ciat maw. Neu in ah zong muh hak in kapkhiat hak lua in ah drone dangte hi le pen ama i set pan a control in, Israel te na control in ah pawlkhat kileh kik maw. Tua ciangin ah pawlkhat pen lammang a tai in mawk len gawp cih khawng tampi tak om thei. Ahi hang a tu tunga hong drone zatte uh hih Hezbollah te in ah a drone zatte uh pen bangci dia tulai khet mi mahmah ci. Tua computer khawng tawh pen kibuaisak zo lo. A utna munmun pen tang taktak a hong leng thei in ah, la neu in kigin den kul i muh lian le i khiang tung hi pian in ah, tua ciangah bom hong pua in ah amah tua bom tawh puak khamkhawm cihte pawl ahi zongin, tua ciangin ah a bom kheziau in ah nusia in amah lengsuak cih dan ahi zongin, tua dan drone tampi tak hong zang uh ahih manin ah ci. Tua ciangah hih Hezbollah te in ah bangci gen hiam cih leh, tua ka galvan zatte uh zong hoih mahmah hi, hih sang hoih zaw ka zat ding uh hon khat om lai hi ci lai maw. Tua hin bang hang hiam cih leh Israel te pen amau i lungsim paipi khat ah pen missile i kap leh dal ziahziahna nei, rocket i kap leh dal ziahziahna nei, thautangpi thautang neu tawh kap leng zong amau na beng khe gai thei. Ahi hang a a lungsim uh pen tua lamah a zaza pai ahih ciangah, tu in ah drone lam ka hih uh ciangah pen drone lam pen amau a omzia mahmah zong thei lo, buai mahmah ahih manin tu in ah Israel ah siatna ban tun ziahziah ding hi ci hi ve. Tua hi ciangah drone lam pen Israel ten dal zo ngiat lo hi. Iron Dome cihte khawng in zong bangmah a sem thei hi lo drone lakah. Tua ahih manin ah tu in ah ka nasep uh pen ong mian mahmah hi ung ci in ah Hezbollah te in ah gen. In ah tu ciangciang a galkap, Israel galkap IDF te pen khat si in ah 12 bang liam ci maw. Tua hi ciangah hih kikapna kido thak kikna ci mai ni. Israel te heh lua mahmah e, amau hih zahzah liam gawp ngei lo. Ahih ciang vua hih pen amau gal a va simna pan vua tuak khak hi lo, amau om nang kikap hi ngiat a tua zah bang liam cih mawk pen a si om lai maw. Tua hi ciangah na sa lua mahmah uh ahih ciangah Israel ten bang ci hiam cih leh, gal vanlengte kithawisak pah in ah gal vanleng lengsak pah ziahziah. Tua ciangah Lebanon gam sungah tua Hezbollah te i omna kim khua 23 tak pen na na kihem un, bangbang hi leng theisiam un. Hong ban zial to ding hi ung. A ban ban ang kap to ngiatngiat ding ka hih man un ah na na kihem un cin sawl ta. Tu ta dih a sawl le kap thuah pah na mun zong nei hi tua kai ve. Tua hi in ah sawl le kap pah amau heh lua ahih ciangah kitheng zo lo mai lo dia. Sawl le kap pah thuah ahih ciangah pawlkhat pen meikhu zong kam nai lo, bom phutang khat tusuk kik pah lianlian ahih ciangah Hezbollah te patau mahmah uh. Ahih ciangah bang thu hong gen hiam cih leh Israel te gamtatna pen migilote zong hih zah in gamta kei vak. Tua hi mah bangin ah sinso mahmah hihte pen piang mahmah lo hi. Tua hi tak ciangah tu in ah tunai mahmah hong kapna panin zong pen bang om hiam cih leh mipi tampi tak liam in ah mipi mahmah zong a si thum le li bang om ta hi. Tua hi mah bangin hih dan hong kap lai peuhmah le mipi tampi tak si ding hi. Amau mipi pen khual vet lo hi Israel te in ah ci in ah hong tangko in ah UN le leitung bupi mawhsak mahmahna ngah le deih mawk ahi ve maw. Hamphatna le pahtawina ngah le deih het lo ahi ve maw bel. Gensiatna le huatna a ngah ding uh deih ahih ciangah tua dan a mipi gam tuamtuamte a huat theihtheih nading vua phuak tawm gawp phial a niu gen uh ahi ve maw. Tua hi in ah pawlkhatte bel zong mipi a liam zong om mah inteh, zong a si zong om kha mah inteh. Ahi zongin ah a val deuh a bel a gen uh hiam tang ding hi cih pen kei bang ka ummawhna hi in ah Israel ten bel ahih leh ban khiat ngiatngiat in ah Hezbollah te i omna dingah a upmawhna mun uh ahih nak le pen a kap cimto ziahziah kik dan hi. Tutung kidona pen a thak a khan kik uh maw. Nasia taka kido kik leuleu hi in ah mipi pawlkhat bel ahih leh a taitai mah zong om in ah a tai lolo zong om in. Tua kawmkal mah a hih Hezbollah te in ah bang na hi hiam cih leh drone tawh Israel gam lam pen na busim ngekngek veve uh. In ah kilau lo taktak hi. A Hezbollah te zong a si uh zong a pen a Pasian a dih vua si dan kituat ngiat mah in ah letsong a sang kei dan a kituat mawk uh e maw amau. Tua ahih ciangah Israel ten la a galte uh thah pen amau a nuam hi mai. I tu i tate khang dong ang nawngkaisak ding hihte pen ei hun lai i thah kul hi cih zah dong a amau a lungsim vua kituh ngiat ahih ciang mihing that dan a kituat lo. Ganhing that dan, ak thah dan, ui thah dan amau tuat lel in ah, tua dan a that miahmiah lel maw. In thah theih ding a om nak leh ci ni. Tua dan a ahi ziahziah uh hi mai. In ah bang bai zong kidona pen pilna thak, ngaihsutna thak hong om to zel in ah tu in ah drone Hezbollah te in zong zang ta, Israel te zong pen hong buai. A hiang a a buai uh hang a tu zawh sawt lo a maw ta. Tu zawh sawt lo a hihte kapkhiat dan ding, control zia ding pen Israel bel hong mukhia kik lel ding hi cih bang kei bang ka muhna hi ei maw, ka updan hi ei. In ah tua ciangin a tawpna i gen nop in ah Pu Trump pen Nobel su ngah dingin ah ki-candidate ci dih, amah le kanmah ki-candidate hi lo in ah ki-nominate, a na siau om maw, a na genpih om, a na sutuan om ci mai ni, Kawlpau zangpak mai ni in ah, a na pulak om hi maw. Pu Trump pen Nobel su ngah dingin a kilawm hi ci-a a na gen om in ah, a hiang hih pen gam nih gam thum bangin ah a ten uh ci in ah, a gen uh ci a pulak uh maw. A hiang a hih Nobel su ngah ding tawh kisai in ah gen khol om ngei khol lo. Tua ciangin ah a tento gam tuamtuam ten ko tua deih ung ei cih dan ten zong pen a om ngei khol lo ahih manin ah tua pen a ten om cih mawk pen zuau thu ahi lel diam cih khawng zong om veve mate. Thuthang hi lo mawkmawk khawng, thu hi lopi khawng zong na hi kha thei veve hi. hangtakin bel i channel in ah gen ngam kei hang e. Awle, a tawpna dingin ah i KT channel pen FB lama pen zan maw, zan zingsang nai 8 nai 9 kim khawng panin ah kizang thei vet lo, nitak zingsang dong a kizang thei loin zingsang nai 9 kim dong khawng mah pan maw, nai 20 le nai 4 sung khawng hong kiheksak a hiam, koici dan a hiam, lai hat lo, lai het lo, wifi a kizang ahih ciangin maw, lai hoih sitset in ah man la kiten thei lo, video la kiten thei lo, bangmah mah kiten thei ngiat lo a, ka FB, bangci dia ka channel maw, KT channel pen kizang thei ngiat lo mawk in ah, guai tua dan khawng a om thei zel mah hiam, a koici dan ai tam cih khawng a thei khawng na om khak zenzen vua leh comment ah hong gelh pong dih vo maw, mailam ah tuah khak nawn loh na dia kigin kholh nadingin ah ut ing e. Awle, tua tan nong etsak manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ei le maw.